Ozalaki kosomba diama na Mbuji-Mayi, kulua muela bakunguila, balua kuneku badia nshima, makelela bela nyima babanga kujana nikina ne tshintu bualu. Muela wanyi, kuata Nzambi, Nzambi ki ngua muntu to. Nzambi ki nkatambua ka muntu ne muntu wasombi kuajiki to. Udi mua kulua lelu makelela kuyila mukuabu muntu. Nzambi phenomène, Nzambi makanda ndekelu. Wewe ni bualu kuambidi muena mutumba nebe. Muntu dinanga nguisu munda kamuena dinanga muena. Wakuambila malu adi nawe, wakuambila malu eba. Wakuambila malu. Ujanu mwena mujulwe wakwashila mwaji uji nawe wakwashila mwaji Yesu wakwashila mwaji ujanu mwena mujulwe mwena dinanga yo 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 mwena dinanga ah mwena dinanga Nzambi akurema mkulungu Nzambi akurema Nzambi njinanga apa Nzambi njinanga Nzambi njinanga tete wanyi jitamba mamwenda wa muntu Nzambi mbukola buntu mema ngimbila musambu chakutenda muntu mukwabu ntenda Nzambi wa muju bunzambi wanyi kalenga jisashi mwikala wabakwanga nungunga muteji ni wabakwanga Nzambi yeye kwenza bwalu bunzambi pateshi mwikala nansha wabakwanga nungunga mutenji kalenga wanyi Nzambi njinanga pateshi wanyi Nzambi njinanga jitamba mulunda wa muntu chamakanda wanyi chingula Nzambi akwelela meji jisashi mwana muchajileji malwe bantonji ngenyu mwa kulongesha bana bwa kuisha bunzambi kacha kumpenta wewe kubanda nenda kuyakashikila nenda kulivingi wetu tetu lelu wandai Nzambi njinanga pateswanyi Nzambi njinanga kalenga jisashi jiji jisashi jandekelu ja mumbaya mwanyemu makanda ndekelu bukola buntu ngendela mema kupla wa fier ujenza fier yetu munemwemu bwamalwe bakuntonda kalenga wanyi bantu ni bakula nansha bakula jisashi achichonso ngwakula kwa bantu uji wenda ni chikuka nzolu wa bana ubanda nenda konso ubanda kumputu weka nenda ngenji ujanu mujapemu Nzambi njinanga kalenga ibera Nzambi njinanga patisi Nzambi sinjinanga kalenga Nzambi sinjinanga bukola bwandekelu Nzambi wa mulanji lanji.